Ngibingelele kuwe mlaleli, ngiyathemba uthaphila-ke. Mina ngizocela kuwe-ke laphana-ke ukuthi-ke uma ngabe usamusha-ke kulo-ke leli khasi-ke leli-ke wenze okulungile-ke laphana-ke ungixhase ucindezele-ke ibhathini usubscribe nje, akubizi imali, kumahhala nje ukhiphe nesenti-ke elimnyama-ke leli-ke kwenza ukwazi ukuthi-ke uthole nezinye-ke iy'ndaba-ke ezintsha-ke nje engisasoloke ngikufakela zona-ke kulo-ke leli khasi-ke leli-ke kusukela-ke manje-ke ukuze ungaphuzi lezi ndaba ongakwenza njengamanje ukuthi-ke ucindezeleke lelo bhathini usubscribe njengamanje-ke. Udaba kulethele lona-ke namhlanje-ke lithi-ke iqembu le-MK lithi amalungu abo awu-18 akhishwe ephalamende, amanye kwakungamele vele aye ephalamende. Kukhona abafaka abangani babo nezihlobo zabo. UNhlamulo-Ndlela we-MK uthi i-list yabo eyaya ku-IEC was sabotaged. Uthi negama likaJacob Zuma kwakungamele libe kwi-list, babefuna ukumfaka kamuva njengoba benza ku-Dr John Hlophe. Mina ngicela kuwe-ke laphana-ke ukuthi ungene ema-comment section futhi usho umbono wakho ngalo-ke lolu daba-ke lolu-ke ukuthi-ke wena-ke ucabanga kanjani-ke masicindezela nebhathini nje usubscribe nje, akubizi imali, kumahhala nje ukhiphe nesenti-ke elimnyama-ke leli-ke kwenza ukwazi ukuthi uthole nezinye-ke iy'ndaba-ke ezintsha-ke nje engizoloke ngiyifaka-ke kulo-ke leli khasi-ke leli-ke kusukela-ke manje-ke ukuze ungaphuthi lezi ndaba ongenza njengamanje ukuthi-ke ucindezele-ke ibhathini usubscribe.